Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Цавӕр домӕнтӕн хъуамӕ дӕтта дзуапп ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕ? Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ныхас кодта оперативон штабы ӕмбырды. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Куыд ӕххӕст кӕндзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг? Зынгхуыссынгӕнӕн системӕты ифтонгады тыххӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕрмагонд ӕмбырды. Цавӕр уавӕртӕ сты дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ? Радзурдзыстӕм ӕй. Пенсион фонды цӕгатирыстойнаг хайад мадӕлты капитал цы ныййарджытӕм ис, уыдонмӕ сиды, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Цӕстфӕлдахджыты аххосӕй фӕлитой митӕ фӕфылдӕр сты, хи бахъахъхъӕнын куыд хъӕуы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕ хъуамӕ дзуапп дӕтта рӕстӕджы домӕнтӕн. Уый фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав оперативон штабы ӕмбырды. Ковиды ныхмӕ цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц стационарты, уый тыххӕй сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой медицинон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Эпидемиологон уавӕр сындӕггай хуыздӕрырдӕм ивы. Кӕд карантин фӕлӕмӕгъдӕр кодтой, уӕддӕр маскӕтӕ дарддӕр дӕр дарын хъӕуы. Дохтырты дӕсныйады ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕныныл дарддӕр кусын хъӕуы. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕуы саразын медицинон кусджыты фӕстауӕрцгӕнӕн къорд дӕр, цӕмӕй фӕлтӕрдджын дохтыртӕ бахъуаджы рӕстӕг цӕттӕ уой баххуыс кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай, фадат уыдзӕн ӕрыгон дохтыртӕн фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма йе ргом аздӕхта, коронавирусы ныхмӕ чи тох кӕны, уыцы дохтыртӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ исыны фӕткмӕ. Бахӕс кодта, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ иууылдӕр райсой афойнадыл. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг кодтой ноджы 31 адӕймагмӕ. Афтӕмӕй тӕссаг низ кӕмӕ ис, уыдоны нымӕц сси 3686. 3247 коронавирусӕй сдзӕбӕх сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Дохтырты цӕстдард ис 763-мӕ ковиды аххосӕй республикӕйы фӕмард 64 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 120 пациенты. Астмӕ коронавирус сбӕрӕг кодтой. Афтӕ срынчын сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын иу сывӕллоны ӕмӕ карджын 11 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фараст сывӕллонмӕ ӕмӕ карджын цыппар адӕймагмӕ. Реанимацийы ис цыппар сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 496 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 17 адӕймаджы. Дыууын ӕртӕйӕ сты улӕфӕн аппаратты бын. Хуссар Ирыстонмӕ куы рахизӕм, уӕд уым коронавирусы тӕссаг низӕй фӕрынчын ноджы цыппар адӕймаджы. Сты курсанттӕ ӕмӕ иу ӕфсадгӕнӕг. Ӕдӕппӕтӕй ковидӕй уым ныртӕккӕ рынчын сты 61 адӕймаджы. Абоны бонмӕ инфекцион рынчындоны ис 38 пациенты. Ӕдӕппӕтӕй коронавирус рабӕрӕг кӕныны тесттӕ радтой 2000 адӕймагмӕ ввахс. 223-мӕ дохтыртӕй цӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Наркотик метадоны зилдухы тыххӕй федералон агуырды цы закъонхалӕг уыд, уый ӕрцахстой. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ куыд рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй 47-аздзыд нӕлгоймаг раздӕр уыд тӕрхонгонд. Йӕхи ӕмбӕхста барадхъахъхъӕнджытӕй, арӕх ивта йӕ чыры телефоны номыр. Фӕлӕ пъӕлицӕйӕгты оперативон-техникон мадзӕлтты руаджы афоныл сӕмбӕлдысты закъонхалӕгыл. Цалдӕр боны йӕм цыд сӕрмагонд цӕстдард. Куы йӕ ӕрцахстой, уӕд пъӕлицӕйы хайады йӕ азымыл басаст. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕхи ӕмбӕхста ӕфхӕрд ма баййафыны тыххӕй. Ныр йӕ ныхмӕ байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Уголовон кодексы 228 уацмӕ гӕсгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада 10 азмӕ ввахс. Уӕрӕсейы Пенсион фонды цӕгатирыстойнаг хайад фӕдзӕхсы мадӕлты капитал райсӕн кӕмӕн ис, уыдоны. Ныхас цӕуы цӕстфӕлдахджытыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсынц, алыхуызон гӕды митӕй спайда кӕнгӕйӕ. Ӕххуыс бакӕныны монцӕй горӕты уынгты равӕрынц сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ информацион сыфтӕ. Баныхасынц сӕ ӕрлӕууӕн бынӕтты рекламон фӕйнӕджытыл ӕмӕ ӕндӕр объекттыл. Ахӕм хӕрзгӕнджытӕ уый фӕстӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ раафтид кӕнынц. Алы ахӕм цауы тыххӕй пенсион фонд информаци арвиты барадхъахъхъӕнджытӕм. Слестгӕнджытӕ уый фӕстӕ саразынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Направление использования средств материнского капитала. Мадӕлты капиталӕй спайда кӕнынӕн ис йӕхи бӕлвырд уагӕвӕрд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ис цӕрынӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, сывӕллӕтты ахуырадӕн бафидын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабиты дзӕбӕх кӕнын, стӕй мадӕн йӕ пенсион ӕвӕрӕнтӕ хъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Райсынмӕ чи фӕхъавы, уыдонӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ кӕй ис бахардз кӕнын, уый. Беслӕны бакусдзысты хауӕццӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕнты электрон ифтонгады схемӕйыл. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады проектты фӕлгӕты. Ӕххуыс сын кӕнынц Россети Цӕгат Кавказы филиал ӕмӕ Цӕгат Кавказ Энергойы специалисттӕ. Техникон иудзинады проектмӕ гӕсгӕ инженерон хызӕгтӕ 2005 азӕй энергон тых хъуамӕ истаиккой Беслан Северный ӕмӕ Беслан 110 дӕлстанцӕтӕй. Абоны бонмӕ уыдон нал фӕразынц. Россети-йы кусджытӕ фӕндон бахастой Беслан 110 уӕлӕмхасӕн хызӕг саразын. Уымӕй уӕлдай электрон энергетикӕйы райрӕзты программӕйы фӕлгӕты Беслӕны хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа ног дӕлстанцӕ. Уый баххӕст кӕндзӕн Беслӕны электрон тыхы дефицит. Стай азмӕ фыццаг хатт Куйбышевы уынджы ивынц канализацион коллектор. Куыстытӕ цӕуынц Ленины уынгӕй Тамайы фырты номыл уынгмӕ. Специалисттӕ ӕвӕрынц йӕ диаметр 300 миллиметр кӕмӕн у, ахӕм хӕтӕлтӕ. Коллекторы хъомыс цыппар хатты фӕфылдӕр уыдзӕн, пайда кӕнынц нырыккон фӕрӕз полипропиленӕй. Куыстытӕ йӕхимӕ райста Владсток, ӕххӕст та сӕ кӕны организаци подряд. Дыууӕ къуыримӕ хъуамӕ кӕронмӕ фӕуой. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ коллекторы хызӕг ивд ӕрцӕудзӕн Куйбышевы номыл уынджы кӕрӕй-кӕронмӕ. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ, зынгхуыссынгӕнӕн системӕты хӕрзхъӕддзинад, стӕй зынгхуыссынгӕнӕн, дондзӕуӕн ӕмӕ ма ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕй ифтонгады тыххӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады разамынды сӕрмагонд ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ видеобастдзинады фӕрцы. Архайдтой дзы министрады цӕстдарӕн хайадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ацы азы сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы чи лӕггад кӕндзӕн, уыдон. Коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уый тыххӕй фӕлладуадзӕн рӕстӕг аргъӕвтой, фӕлӕ йӕм ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц. Санитарон ӕмӕ эпидемиологон уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕд сӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кӕной 61 уагдоны. Уыдонӕй фараст сты ӕхсӕв ӕмӕ бонӕй кӕм ис уӕвын, ахӕмтӕ. Ӕртӕ та баст сты алыхуызон къабӕзтимӕ. 49 скъолаты дӕлбар чи сты, ахӕмтӕ. Уагдӕтты хыгъд нырма хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Ныртӕккӕ республикӕйы хицауады кусы сӕрмагонд кусӕг къорд ӕмӕ къамис. Бӕрӕг кӕнынц Дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕтты цӕттӕдзинад уыцы къордты сконды ис ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ. Сӕ бӕрны ӕдасдзинады фӕткӕвӕрд. Уый хынцгӕйӕ арӕх аразынц сӕрмагонд акци, адӕмимӕ ныхас кӕнынц интернеты бастдзинады фӕрцы дӕр. Дополнительно, значит, проинформировать данных Сывӕллӕттӕ цы сӕрмагонд бынӕтты улӕфдзысты ацы аз, уыдон хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт домӕнтӕн дӕр, уӕлдайдӕр та ӕдасдзинады. Уый тыххӕй мах фембӕлдыстӕм разамонджытимӕ. Уыдон радзырдтой, куыд цӕттӕ сты куыстмӕ, уый тыххӕй. Цы домӕнтӕ нысангонд сты, уыдон хорз зонынц. Фыццаг хатт сӕ нӕ фӕлхатт кӕнӕм. Хъӕндзинӕдтӕ куы рабӕрӕг вӕййынц, уӕд мах рафыссӕм сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уымӕ гӕсгӕ аиппытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг нысангонд ӕмгъуыдмӕ аиуварс кӕной. Ацы хъуыддаджы ӕмгуыст кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадимӕ. Иумӕ кӕсӕм уагдӕтты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ныфс нӕ ис, ацы аз дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдисдзысты, уымӕй. Президенты грантты фонды дыккаг конкурсы Цӕгат Ирыстоны фондз ӕнӕкоммерцион уагдоны систы уӕлахиздзаутӕ. Ӕххуысы бӕрц ӕдӕппӕтӕй иу фараст ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы бӕрц. Мыггаджы совет Згъойты рамбылдтой 3 милуан соммӕ ввахс. Сӕ проект «Память сквозь века»-йы фӕлгӕты фӕсивӕды хсӕн хъомыл кӕндзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕм цымыдисдзинад. Сӕрмагонд цӕстдард аздахдзысты рагон арӕзтадтӕм, йӕ бындурыл та сараздзысты туристон центр. Интеллектуалон клуб. клуб Альбусӕн та радих кӕндзысты 3 милуан соммӕ ввахс. Сӕ проект Brain Новости эфирмӕ цӕудзӕн алы къуыри. Хисӕрмагонд культурон куыстуат Благодатӕн та рахай кӕндзысты 2,25 милуан сомы. Архайдзысты Ирыстоны ӕрмдӕсныйӕдтӕ бахъахъхъӕнынӕн. Проекты сӕйраг нысан нымӕтӕй ӕмӕ сылӕкӕлмӕрзӕн быйын чи зоны, ахӕм сылгоймӕгты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Ӕнӕкоммерцион организаци «Лоскутное одеяло» райсдзӕн 760 минмӕ ввахс. Хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕндзысты ӕххуысгӕнджыты. Проект ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы дон ӕхсӕзӕм скъолайы бындурыл. Нӕ республикӕйы туристон клуб та бахардз кӕндзӕн 480 000 сомы проект «Компас спорта»-йы фӕдыл. Йӕ фӕлгӕты 10 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн араздзысты ахуыртӕ. Хъуамӕ бынат базоныныл хиуыл бакусой. Фӕнысан кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон Президенты грантты фонды конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бацахста дыккаг бынат. Фыццаг ссис Стъараполы край. Ӕдӕппӕтӕй та ерысты бацархайдтой 11 085 проекты. Конкурс цыд дон 6 февралӕй 6 апрельмӕ. Уыдонӕй 2402 рухс фендзысты. Дыгургомы хӕхты ӕнӕном бӕрзӕндтӕн ратдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты нӕмттӕ. Ныхас цӕуы, хӕсты цӕхӕры стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдоныл. Бӕрзӕндтӕ хӕсдзысты Нигкоты Беза, Салхъазанты Семен ӕмӕ Тауытты Георгийы нӕмттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта патриотон клуб «Родина»-йы разамонӕг Хъарданты Тимур. Хъӕппӕрисимӕ бахатыдысты Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзмӕ. Уый патриотон акцийӕн аргъ скодта ӕмӕ фӕсивӕды фӕндимӕ сразы. Хъарданты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ Нигкоты Беза, Салхъазанты Семен ӕмӕ Тауытты Георгийы хъуамӕ схорзӕхджын кодтаиккой Советон Цӕдисы хъӕбатыры номӕй, фӕлӕ сӕ саккаг кодтой ӕндӕр кадджын хӕрзиуджытӕй. Ныр патриотон клубы фӕрцы сӕ нӕмттӕ сӕнусон уыдзысты. Хуссар ӕфсӕддон зылды авиацион къорд архайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн цы парад сараздзысты, уым. Цӕудзӕн дон 4 июны райсомы 10 сахатыл. Ӕдӕппӕтӕй уӕлдӕфон хайы бацархайдзысты авиацийы техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Хъазуатон вертолеттӕ Ми-28, транспортон хӕстон Ми-35 ӕмӕ транспортон бырсӕн вертолеттӕ дӕр. Тӕхджытӕ ныртӕккӕ Мӕздӕджы аэродромы аразынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Парады генералон репетици уыдзӕн 2 июны. Кадджын мадзӕлттӕм снысан кодтой санитарон-эпидемиологон фӕткӕвӕрд. Цы бынаты цӕуынц тренировкӕтӕ, уыдон ӕппынӕдзух кӕнынц дезинфекци. Парады чи архайдзӕн, уыдонмӕ сӕ цӕст дарынц дохтыртӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.